Hello, hello, hello. I dam kim tek hiam, dam kim tek hiam? Hello, tuni pen October kha 15 ni, 2025 hi na, October kha, kha laizang maw, in Momno News, Washington DC panin ah khatvei a thakin ah khah thei manin ah Pasian min phat hang maw. In tuni pen October kha 15 ni maw. In Pasian in thupha hong pia in ah Momno News zong nipi khat khatvei ta i neih hi na, ka Facebook tungah bel na pai le uh cin nisima news ka post hi na, in pawlkhat in zong bel thang pia, in pawlkhat in zong bel a tua lai sim man lo maw, in ka news khah ding ngak pawlkhat om cih dan maw. In tua hi na, tuni pen nipi sima i neih mah bangin ah, i tu laitak i leitang gam upa thupiang tuamtuamte, a diakdiakin US gam thupiang, Kawlgam thupiang, Zogam thupiang, tua teng thum bel ei focus pi hi na. In a dang leitung gam bup tuamtuam news bette bel hong bel kikhah thei zel ven ahi zongin ah, tua teng thum pen ei target pi ci ni maw. In tua ciangin ah, tuni pen i Momno News zong bangteng news om hiam ci na en to lai leng maw. En nung nipi sungin ah, i Zo ngeina Khuado pawite zong bawl thei maw. En mun khempeuh ah Khuado pawi kibawl ziahziah. En thang a huai mahmah ci ni maw. En ko hi lai-ah Washington DC a zong na na bawl hong in ah, Washington DC a bel ko kal nihna ta ka na bawl uh hi in ah. En kal nihna pen ahi lai bel Zomi Innkuan DC area te i makaihna tawh kum sima kibawl hi in ah. ZIUSA te na nidang a kipan nipi nihna pen Khuado ni hi ding maw, nipi nihna ta ci na maw, tan matin tua tawh kizui a, a kibawl to suak hen maw, in nipi nihna ta. In Facebook, kei lian bang bel tu laitak ka Facebook pen ngah kik nai lo ka hih ciang a, ka page mah tawh a lengleng lai hi ing in ah. Hi group tuamtuam khawng en zong en leng, tu laitak US gam sungah nipi nihna bawl, Zomi Innkuan makaihna tawh bawl zong tam mahmah, kitam mahmah maw. Ten Washington DC a zong na na bawl thei hong in ah. Tua ciang hi lai a bel mi tu tung bel a dang nite sang mi tamzaw maw. Mi tamzaw in ah a sung bekbek ah a kisim pen 500, a pualam khawng tai level 600 val ding cih mate. In tua khat in, tua ciang mun tuamtuam ah zong Khuado pawi bawl maw, nasia mahmah. Tua ciang Malaysia ding pen tuni idea in Malaysia tengin zong na na bawl ngeingai. In tua zong nasia mahmah cih mate, tua i Khuado ni bawl ni le, tua ciang Khuado cih pen ei Zomite bek i neih ai ve Khuado maw. In tua ciang a thupi deuhdeuh ci ni, in i sanggam dangten bel Chin Yuya Kau Tisa Puai hiam ahih kei leh, en bel Chin Yuya Kau Tisa Puai ahih kei leh, bang ahih leh Chin New Year cih khawng a maw, tua pen bawlpih maw, bawlpih. In ahi zongin a Khuado lian i cihna hi maw, Khuado lian a nei pen ei Zomite bek in a Khuado a kinei. kingkeng cin hi na, en zong a thupi mahmah. En cin ta ciang, hi DC area kim ah zong, mai nipi sung khong zong a bawl ding om maw hi lai a, UZO lam ten zong DC area ten zong October kha 25 ni a mo bawl sawm maw. En, cih dan hi na tutung pen, zong, kithupi bawl phadeuh ci ni maw, Khuado kithupi bawl phadeuh. En tua khat zong gen nuam ing ina. En tua ciang a kizom ina, i lungdam kohna, lungdampihna ci ni maw. En, lungdampihna en tutung pen, Malaysia lam ah zong Pasian hehpihna tawh ei mite na kicing in, amau, Malaysia om ten zong na na bawl, Khuado na bawl. In tua ciang, tua lai a Khuado tawh a kizui a, a bawl pen. In Khuado tawh a kizui a, hi lasak kidemna zong pawlkhat in bawl maw. In tua lai a, hi ka Facebook ah zong ka khah hi in maw, hi lai a bel themkhat kimu mel kei in ahi zong in a, hi lai a Global, The Voice of Zo ci maw, Season 1 Malaysia ten zong, Khuado ni mah in a amau la kidemna nei maw. En hi lai a, a khatna pen John Khup in ngah ci maw. John Khup in ngah in pawlkhat ten, tuate a siam pen, tuate a siam pen cin ahi zong a, kidona, kidemna pen, kidemna maw, kidemna pen, amat tawh kipia hi mawk in. Nidang a zong i Zomi, lingthe vai khong zong, kigelh kei ahi zong a, judge te na a siam pen pen amau, a siam pen pen a sak uh a piak maw. In hi lai a, Global The Voice of Zo, Season 1 Malaysia kidemna zong pen, na khat te na, judge te na a siam pen ding a, a piak uh hi maw. In, hi kidemna zong na sia mahmah, tua ciang, hi lai bel Season 1 a, top four ci-in amau telkhia maw, top four telkhia in a lai a, mi li top four, top four mah sok vem. Mi li a ciang top four maw. En, tua ni Khuado ni mah maw lai a kidem maw. En, tua hian tua lai a, John Khup in a khatna ngah in a, judge ten zong a siam pen mah a tel uh hi maw. En tua ciang in a, hi Global The Voice of Zo Season 1 a, a khatna ngah John Khup zong, lungdampih hang ci mate. En tua pen i Khuado ni a thu thu cha cha ci ni in a, a bawl uh, la kidemna maw. La kidemna hi in a. En, mun khempeuh ah tua ciang Khuado khong ka et kawikawi ciang na sia mahmah in tua ciang, hi, ZAM te bawl zong na sia mahmah maw. Tua ciang, tua lai a, i Zolam a lam maw, Laipian pawlpite bang na sia sa mahmah ing. Ka Facebook ah zong ka khai maw. En tua khat, tua Khuado vai tawh kisai in a, mun khempeuh ah, ei Zomite na i neih, ei Zomite na i neih tuam deuh ci ni in a, Khuado pawi nuam tak, bawl thei hang ci mate. En tua mun tuamtuam ah Khuado bawl tun mai a zong a bawl dingte zong pawlkhat om lai in a. En, tua hi ciangin ah nuamtak a i bawl theih ding le, tutung bang bel a diakdiak a Malaysia lam, bangmah, buaina za khang in ah lungdam huai ci ni in ah, nidang bel, a kilai tawh, a kibuai tawh om ngeingai maw, ei lam zong. Ahi zongin ah tutung tuate khong, tam za khang maw. En pak ning in ah, tua ciang tu laitak a minthang vangvang pen US gam ah nam nih om, nam khat pen Israel le Hamas te kikal kilemna, lemna thu maw. In, tua vai tawh kisai zong, tua tawh tua ciang in ah i government shutdown vai maw. In government shutdown vai pen ni 15 hong cing ta maw, ni 15 hong cing ta in ah, tua hi in ah, ni 15 hong cing ta in, tuni mahmah in zong Senate te in ah, a kua veina vote khia in, pass zo tuan lo maw. A beisa hun a ka gen dan mah pen Republican le Democrat te hong kilem kei a, hong kiholim kei leh bel hih bill pen pass ngei lo ding. Bang hiam cih leh vote 60 kisam ahih ciang maw. In tua zong latest news ah bangteng om ding hiam cih, tua zong en to lai leng cih mate. In a masa pen in ah, tua live update zong tampi tak bawl ing maw. Hih, Israel le Gaza vai pen, live update zong tampi tak bawl ing in ah, pawlkhat zong ana ka Facebook ah ka tente zong pawlkhat a mu zong pawlkhat om ni in ah. In, hih pen a dik ah ci ni in ah, diakdiak in ah, President Trump i vaihawm siamna le, President Trump i hanciamna hi in ah, President Trump bel mah, i Pu Trump pi bel, dik ka sak le ka paktat pen a sep ding khat pen sem tinten lel in, bang ci a, a ngah dong ci ni in ah, a gualzawh dong, Kawlpau in gen le a om in dong, a gualzo dong a man sem in, tua pen thupi sa ing in ah. Israel Hamas kikal pen kilemna nading in ah man ah, a deihtakin tua sawn in, tua ciang, Qatar naingan in ah, Qatar gam in ah amau tua lai ah palai sem maw, moderator sem in, tua lai ah kiho in ah Hamas te kikal in, in tua ciang a, Hamas lamte zong pen a ciang kong hi ta. A tua mah bang a tun, hih Israel lamte zong a ciang kong veve, bang hiam cih leh, tun ground invasion a lut tak ciang a, gam tampi in diksa lo maw. Tua ciang nung a UN General Assembly a bang, hih Netanyahu, Prime Minister pa hong pai in ah, a thugen laitak a kuaman ngai nuam lo in ah, mi tampi tak pusuak khia ci khawng a muh tak ciang a amau zong, limsa nawn lo hi mai. Tua ciang a, Hamas te zong a cian kong hi ta. Bang hiam cih leh a gam teng uh sek se ta, tua ciang mi 60,000 le 70,000 bang a si hi ta maw, in Palestine te. En, tua ciang amau a nih a cian kong ahih ciang a, en tua kawmkal a, en Pu Trump in ah deihtak a, na kilem lo phamawh ding hi ci in ah deihtak a kilemna bawlpih in tua lai a thukim ci ni maw, tomin gen leng kithukim in ah, hih khenkhatna in ah first phase ci in ah peace plan ci in tua la, tua lemna thu maw. In tua lemna thu in ah tua ta kizui a pen kidona pen khawl ding. Tua ciang in ah Hamas te in ah, a mat uh hostage te maw, in a mat, a mi matte uh khahkhia ding. In tua ciang, Israel ten zong, Palestine te a tul sim a a na mat uh hi maw. In mat in ah, in tuate zong khahkhia ding. Cihte pawl khawng amau tua lai ah thukimna kinei maw. In tua thukimna kinei in tua lemna thu in pawlkhat in bel ahi takpi mah ding hiam khawng kici in, ahi zongin ah hih ka Facebook ka suahsak dan mah in ah, lemmat khawng a thu taktak a tak ciang a pen, hih lai ah ka Facebook ka suahsak dan mah in ah, a mite na nuam kei. A Israel te mahmah zong amau, gal pen, nging ta maw, tua ciang a, a mite pen, a beisa kum nih lai a Hamas te na 250 bang a mat hi in ah, 1200 bang that khat a that hi in ah, cikzek hoih tak a that in, tua zawh ciang a Israel te in ah a na thuk kik ci ni in ah. In, pawlkhat in bel Israel te mawhsak bang ni hi in, ahi zong a pen Israel te bel mawh masa hiau lo maw. In Hamas te in ah a gam sung a lut in ah mi 1200 thak khat a that in, tua ciang a mi 250 a na mat uh ei ve. Dasakhan a mat hi in ah, tua pen themthem themthem a khah hi in ah, tutung ciang a a cian lai khempeuh khah ding cih President Trump i hanciampihna tawh tua pen bawl uh maw. In bawl uh in ah, in tua ciang hih lai-ah ka suahsak dan mah in ah, tua le mat a thu zawh tak ciang a, a process a pai theih nading a pen Israel kumpi te in ah a voh kul maw. Israel kumpi te in ah a voh kul in, tua Israel kumpi sung teng zong voh khia in ah, pawlkhat hi amau i, amau sungah zong themkhat extreme pawlkhat om maw. And then a Jew sung mahmah zong extreme pawlkhat om in, tua ten zong kan kuan mi honpi khat khia in, ahi zong in ah, a tamzaw thukimna tawh kipsakna nei maw. In tua kipsakna nei zawh tak ciang a, lai zong ka Facebook ah ka suahsak hi in ah, a tomin gen leng, hih Prime Minister pan ah, hih Pu Trump i a gel first phase pen ka thukim uh hi ci a genkhia maw. In hih lai-ah, tua ciang a, a Palestine te le mipite bel nak lungdam mahmah uh maw. In lungdam mahmah in, Israel te bang pen honpi khat a na cian lai, honpi khat om ahih ciang maw. In tua teng, tua ciang tua lai, hih lai zong ka suahsak khat pen, tua tawh kizom a ka suahsak pen Israel in tua lai-a lokhote ci ni in ah, farmer te in ah lungdampihna, lungdam mahmah uh ahih ciang a, deihtak a laiholpi khat bawl uh in ah, Nobel Prize pen Pu Trump a ding hi ci a maw. In tua hi Israel Hamas peace deal in pawlkhat in bel um pak lo. In ahi zong in ah hih peace deal pen piangkhia maw. In Pu Trump bang in bel a lem a thu ma deuh a gen bang pen kum 3000 bang ci ai maw. In kum 3000, kum 2, kum 3000 bang a buai uh hi in ah, tua lem a thuna pen, a kilemna lem a thuna pen a lamdangpi khat a zaw man ngaihsut hi in ah. In tua ciang tua tawh kizom a den a, hih Nobel Prize vai tawh kisai zong mi tampi takin Pu Trump pia ding a maw, in a thusunna a nei uh hi in ah. Ahi zong in ah, amah pen tua Nobel Prize a piak pen 2024 a ding hi in ah, 25 a piak pen 24 a nasepna te a piak ding uh hi in ah. In tua ciang a, tua lai-a a teelsa uh pen hih Venezuela a taikhan party maw. In tua makaipi nu maw, Maria cih nu, Corina Machado cih maw. In tua nu pia uh in ah, in amah pen tua Aung San Suu Kyi tawh kibang pian hi maw, Nobel Peace Prize ngah hi in ah, amah zong a taikhan party hi in ah, tulaitak Venezuela gam pen amah anasinpi i a ukna hi in ah, in tua gam mite democracy le lukhun ngah nading a hih nu in ah deihtak a tua sawn maw. In tua sawn in ah, 2024 ai ding pen 25 a kipia hi in ah. In i Pu Trump leuleu ciang a pen a kipiak leh 2006 ciang a kipia thei pan ding. Bang hiam cih leh ama i tua a sepna teng pen tua 2005 sung hi in ah, 2024, 25 a kipiak ding pen a nunung pen su tin tunna pen January kha 2025 ah kikhak ta hi ciang a, in tua lai la Pu Trump lam ah nasem kipat nai lo maw. In Tua ciangah President Trump pen tua Nobel Prize pen a cung vun nai lo hi ve ama ding maw. In ama ding a cung vun nai lo in a tua ciangah in a ngah thei le pen 2026 ciangah ama pen tangtung zo pan ding maw. Tua a sepkhiatna teng pen 2025 sung hi in a tua kipen uh pen 2024 sungah a sepna teng ci in a tua bang in a gen leng mate kitel cian in cin. Ahi zong in a hih nu bang bel thupi ka sakna pen Nobel Prize a ngah lian le Pu Trump bang deihtaka phung tawh set pah in a nang ngah ding hi ven mate, a zahtak nang pia in cih dan hi in a. Ahi zong in a Pu Trump in bel tena ka cih dan mah maw, ama in nasepna pen ngah theihna ding dinmun hi nai lo maw. In 2025 tua a sepkhiatna hi pan ahih ciangah in hih Nobel Prize zong pen million 1 kipia ding maw. Tua ciang amah nguak in ngah ding dan hi. A beisa hun a bel hih physics lam, medical lam khawng a thum khawng ngah in tua pen mi thum in a million 1 pen seh thum suah seh khat ta ngah ding maw. In a man bel a ngah suak ding maw. In tua khat in cin in tua ciang in hih Hamas vai gen suak vet ni maw. In Hamas vai gen suak vet ni in hih lai-ah in ka Facebook sungah ka suahsak dan in a in tua dan in a phase 2 ana khat zawh tak ciangah amau phase 1 tua tung i chet a ngah zawh tak ciangah lung uh dam lua maw, mipite lungdam dam lua in a celebration a bawl zo teng in a bawl ngeingai cih dan hi in a. Tua ciang i Facebook pen themkhat tun pen amau Facebook te in a a mu laih in a, a policy laih uh in a video ci om nawn lo hi Facebook ah maw. In a vekpi pen amau tua a toma a kikhahte maw. In tua dan a vekpi laih mangin tua ciangah tun Facebook sungah i khah ding zong themkhat lim nawn pha lo ve maw. A cih dan om in tua hi na khawl lo hi pen bang cing golsak thei ding ka hiam cih khat om in cin maw, video, okay, video frame. In neu lo mahmah in amau tun a ka cih dan mah Facebook te na amau tun a policy uh laih mangin maw. In a policy laih mangin a i video te pen tun a tom nono a ang bawl ta uh in a. In a saute zong tun amau video a koih nawn lo maw. In tua dan khat om ahih ciangah i lah tak ciang zong lem pha nawn lo maw cih dan khat om in. In tua ciangah mipite video i lah tak ciangin a themkhat nawngkai pian maw. In hih dan amau Israel lam pana maw, in Israel te khua khat ah tua amau dasakan te maw, hostage te a na khah nading khua ah tua lai ah in lungdampihna ci-in a dawn kawm a amau celebration bawl kei in a mipite in a tua lungdampihna a khahna uh tua video hi maw. In tua ciangin a hih lemat a thu zawh tak ciang a i Pu Trump kut ai a mah Middle East a va pai maw. Middle East a va pai in a i Pu Trump in bel a kidona bei ta hi ci maw. In tua ciangin a Hamas te in a mimatte uh a sau bei lo in a ang khah ding hi. Tua ciangin a Israel ah ka tam ding, tua ciang tua lai Egypt lam ka pai ding ci. Aman Air Force tung pana a pai kawm a aman genkhia maw. In tua genkhawt kawm ah zong paisuak in, in tua ciang tua mah banga 20 maw. In tua lai-a Dasakan a mat uh 20 khah in kinuam kei maw. In zong khasiat huai veve maw. In ni 773 ahi a khat hi inah, kum nih sung maw. In tua lai mat cip hi inah, tua teng khah mi 20 khah maw. In 20 khah in tua pen a hing laite khah hi in, tua i President Trump Israel a pai kawm ma zong a khah khah hi ta maw. In tua ciang a nunung pen a ngau bel nih, li pen a hing a hong tung lo maw. In a luang bek hong tung cih dan pawlkhat om. In tuate zong khasiat huaipi hi in. Tua ciang hih lai-a ka Facebook ka suahsak dan mah pen President Trump a paina hi in, tua ciang Israel te i parliament a maw. In parliament hluttaw ah tua lai-ah thugenna nei in, tua zong ka Facebook ka suahsak hi maw. In tua lai-ah thugen hunpi khat zong kingai thei. In tua khat om. Tua ciang, tua zawh ciangin Egypt lam a pai phei maw. In Egypt lam a pai phei in, tua Egypt ah, hih lai ka Facebook ka suahsak dan mah in ang gen to leng, gen to semsem leng Egypt ah pai in, in tua lai-ah Gaza peace deal ci in, ceasefire deal maw. In tua lam a thuna nei in. In tua lai-ah bel Egypt tawh, Qatar tawh, Turkey tawh, tua gam thum in a titete maw, witness ding a maw lam a thu in, gam tampi takin va pai in, tua ciang tua lai-ah Arab a phoicho pana makaipipa UN Secretary General pa zong a tung va leh i FIFA President cihte pawl maw. In tuate pawl mi minthangte leh tua teng va pai in a lam a thuna vana khat in, hih pen nipi khat sungah hong piang vat hi in, zong lamdang kisa maw. In i Pu Trump i a suansawng muh pen lai pana kizakta mahmah suak lo deuh maw. In tua ciang hih bel Facebook zual ka ten khit hi in, hih bel Israel dena parliament a lam a thuna hi in. In tua ciang lamdang zong kisa maw. In ni tawm, nipi khat sunga hong hih zatzat in, hih zatzat in, kum tampi tak a kidodo, kidodo, kidodo pen aman kilemsak ziau in, hostage tua Dasakante khawng bang pen cik cianga peuhmah kikhah ding hiam cia a kingaihsutsut laitaka in President Trump i vaihawmna tawh kikhah ziau in, tua ciang mi minthangte khawng in zong lungnampihna nei maw. In pawlkhat bangin pen a tamzaw in bel tutung pen President Trump Nobel Prize piak ding hi ci in, in tangko kikei uh maw. In tua lak panin President Bill Clinton zong a lai-ah lungnampihna le President Trump credit pia ngiat maw, hih vai tawh kisai in President Trump le ama i administration, ama i kumpi te le tua ciang tua ngei a om maw. In tua ngei a om gam makaite credit ka pia hi ci ngiat. Tua ciang i Pu Biden, President lui Biden in zong gelhkhia maw. Tua lai zong man President Trump a min gelh in lungnampihna le pahtakna genkhia maw. In former President Obama ciang a bel themkhat amau President Trump tawh a kilem lohna hang zong hi in cin, hoih mahmah hi, kum tampi tak a kisia tua banga kilemna pen hoih mahmah hi ci-in a gelh bilbel zong a pen President Trump min peuhmah gelh lo, credit pia lo suak ve maw. In tua khat om ta ciang, hih lai-ah bang bel, peace sign a maw, in Gaza peace sign a hi na. Hih lai zong a them khat na khawng lo hi, them khat. Hih pen, hih pen Egypt gama a na paina uh maw, in a na thuna hi na, na khawng lo tua khan lak nuam sai veng hi na. Dena ka cih dan mai na. In hih, in i Facebook tenah i video teng pen tua video a tomno na khatna teng vekpi amau na nak laih mangin a nawngkai peuhmah in i lah, i kilah dan zong. Amau reel a na khel mang in, hih pen Gaza peace plan maw. To get to this point, can you believe it? And it's Tua genna lian pen kum 10, kum 3000 bang, tua i saithu nading le kiliam nading pen kum 3000 bang, hawsawt to hi na, in tua zawh cianga kithu thei pan cihna bel, Lai Siangtho khawng sim leng tua tengel pen amah, a kigal toto ci ni maw. In, i Abraham ta teng pana kipan to suak ve maw. In kilem thei mahmah lo uh in i theihsa mah banga. In tua pen, kum 3000, 2000, 3000 zawh cianga hih banga, peace sign a kithu thei hi cia President Trump in a genna maw. It's gonna hold up too. It's going to hold up. Okay, thank you. Okay, thank you. Okay. Okay. In hih pen, tena ka cih dan mai ina, Israel le Hamas te kilemna tua saithuna maw. In tua zawh cianga bangteng, piang to hiam cih zong en to lai leng. Tua ciang hih lai-a video khat kong lahna, kong lah nopna pen hih pen, mi tampi takin zong feel veve, feel veve cih ciangin ah, ni 700 val bang a kikum cip hi na. In tua ciang khat i a thugen bang pen ngai leng, cikzia huai veve maw. In an pen thimthim beng pia ci. Tua ciangin ah, leinuai ang koih uh ina, mi aukhan ang koih ina, ni tampi sung pen, a hmawng sung a maw. In, khuazingpi sung a kikoih cih dan hi ina. Tua cianga tua khat i gen bang pen, a han khuk ding na leng kitosak cih dan ciang hin, tua dan pan ang suakta uh ei cianga khasia lo veve maw. Hih pen dasakhante le a innkuanpihte a kimuh ciang maw, emotional ci ni na, a sei lo sia huai mahmah le a lungdam huai mahmah ci ni maw. A si khin dinga kingaihsun uh hi na amau. Umaw lopi President Trump i vaihawmna tawh ang kikhah va doih cianga a innkuanpihte a kimuhna hin, mi 20 val ang suakta uh maw. En tua khat. En hih pen a sa sung na en nop vua le ka Facebook ah na na pai un la na na en leu cin hih pen, themkhat kei zong ka et kawm a kei zong ka khitui khong luang en, lungdampih kei maw. En, zong thupi sa ing maw hih pen. Lungdampih mahmah hang. Tua ciang hih teng pen tua hostage, dasakhana a si lo a maw, a hingsa hong paikhia teng hi in, tua ciang a nuai-ah pen, a nuai-ah them khat om lai in, lai-ah suak vat kei ven ah, li pen a sisa mah hong tung maw. In, tua teng zong ka Facebook ah ka koih uh hi, ka koih hi maw. In tua zong na en le uh cin tua cih khat. Tua ciang hih lai-ah dena ka cih maw, hih lai-ah David, last name David a cih khat hi in ah, khaset hoih zuzen khat hi in ah, amah pen a si lo bek a hong tung phei maw, amah pen in a khaset hoih mahmah hi in ah. Hih bek a kimat tung a man hi in, tua ciang a kimat ma deuh a man ci ni in ah. Tun a suahtak deuh ma ciang a, ai bang a man hi in, amah pen kum 24 a pha, Mister David, last name David hi in ah. Ni 137 sung leinuai-ah kikhumcip maw, an thimthim bek kipia, tua ciang a khuavak zong mu mel lo uh ci maw. In tua ciang a dena ka cih dan mah, mogi a huan, a han khuk ding kitosak in, a nunung ciang a inn ciah maw. In a innkuanpihte bangzah ta lungdam ding hiam cih mate i ngaihsut ciang lungdampih mahmah hang e maw. In tua khat om in, tua ciang a latest update ah bel, latest update ah bel na khat en lai leng, themkhat en suak lai leng bel, President Trump in bel tua Hamas te kiangah amau agreement ah pen Hamas te na hi Gaza sungah amau thu nei nawn lo ding maw. Thu nei nawn lo ding. In tua ciang a tabo tung i chiat ah pen thau zong bang ci a tawi nawn lo ding cih ciang hi in ah, tun President Trump in nau sungah bel thau khong a tawi lai a, ahi a le bel ama kut ahi a thau teng a khiat zawh nading in ah kivaihawm kik ding cih dan khat hi in ah, khauh takin bel tadih pia maw in Hamas te. Tua pen Israel le Hamas te kikal hi. Tua ciang i government shutdown update paito suak vet ni in ah, tun ni 15 sung tung ta maw. In tua lai-ah mipite zong pen a lungsau nawn lo uh. Bang hiam cih leh tun WIC pen fund bei ta. In bei ta nei zong in ah, White House lam pan bel million 300 tua fund mun dang pan a ka sawk uh ci in ah, in tua tawh ka pia suak ding uh bel ci sam na ven. Ahi zong in ah tua zong ni bangzah khan ding maw. In tawm het lo. Tua tawh kizui a pen food stamp zong fund zong bei ding hi ta, Medicaid, Medicaid, Social Security fund zong amah, tua i government spending bill mah pan a kipia ahih ciang a, tua teng pen tun tam cian nawn lo suak pen. Tua ciang a hih pen sau in kikhak mawk leh pen mipite a ding zong tampi tak a na buaihuai veve hi. Tua ciang a government shutdown pen kuama ding hoih tuan kei, i gam economic a ding hoih kei. Tua ciang i Treasury, Department of Treasury Secretary pan bang pen nipi khat sung pen billion 15 bang sipuai a ding a na kiam ci maw. Tun tua ciang na veve in. Tua tawh kizui a pen hih President Trump kumpi in ah nidang pek a maw a vaihawmsa bel pawlkhat om in, kumpi nasem teng pen phiuh ding, kumpi nasem teng khawlsak ding ci in ah, tua pen amau i plan hi in ah, RIF ci in ah, RIF ci maw. In tua plan tawh kizui a a na bawl sawm uh hi in ah, ahi zong a pen government a kihon lai bel amah hi court lam khawng pana kikhawlsak ban e khawng ciang hi thei lo e maw. A khawl uh hi na tun a government shutdown tak cia tua teng khawlsak ding a amau pawlkhat a lai pia maw. In ta ciang tua i tax a tuat IRS te zong kumpi nasem a lang tamzaw pen furlough cina tua pen amah themvei kikhawlsak maw, in layoff bel hi nai lo sam. In a lang tamzaw kikhawlsak IRS maw. Tua ciang tulaitak pen kumpi nasem themvei a kikhawlsak, a kikhawlsuaksak hi sam lo maw. In tuate pen 1.4 million bang pha maw. In tua ciang a pawlkhat hi galkap pawlkhat, palik pawlkhat bang pen na sem in ei zong in a khasum ngah lo maw, without pay. Working without pay. Hi na, nungsung teng bel White House lam pana lai khawng tho ding bane khawng hi na hi a kikhawlsakte pen, kumpi nasemte pen khasum pia kik lo ding, back pay. In tua pen kitel nawn lo hi cia na khat tak ciang a Republican makaite mahmah in federal law tawh kituak lo hi, bang hiam cih leh tua dan government shutdown tak ciang a kumpi nasemte pen amau back pay cina khasum a piak kul teitei ve tua pen maw, nidang a President Trump kul a in zong tua pen a mai le mat thu hi na. In tua khawng om to in tua ciang hi galkapte pen khasum, tua tuni banga pen khasum a piak ni uh hi na, kipiak ding ti cian nawn lo bane khawng kici in, ai zong in a Pu Trump lo mun khat pana ka kai ding ci na. In million bang zai maw khat kai kik le hi kilawm in, galkapte bel tuni khasum kipia dan hi maw, mun khat pana kai dan hi tuak. In tua ciang a Republican lamten bel amau, Democrat lamten bel galkapte a tuama khasum piak ding in tua pen bill pawlkhat bawl ni, a tuamin kai khe ni maw, a tuamin a bill khat bawl ni a ci hi na, tua pen hi House Speaker Mike Johnson maw, in Republican makaipipa thukim lo. In a man bel tua House te i a pass, House te i a thukimna a pass na pen tua teng zong kihel khin hi. Tua ciangin a no Senate te i tavuan hi maw. Ko House ban a pen tavuan man tavuan a ci ve man maw. In tua ciang tua galkapte sum piak ding Taliban i a teng pen ko House ban a bawl khin ung, tua bill pen pass khin ung, tun pen no Senate te na no i pass ding no tavuan hi kici maw. In tua ciang a Democrat te a suatin tun muh pen tangtung lo suak vem. In tua ciang a tun galkapte zong a khasum piak ding uh tun nawngkai veve maw, buai mahmah ta uh. In dena ka cih dan President Trump a mun khat pana kai ding in a pe ding a cih hi na. Tuni bel pe le kilawm maw. In tua update om in tua ciang airport tampi a buaina om maw. In hi air traffic controller a cihte tua miosin tunga a tute khawng cihte pawl, tua ciang tua lai-a security a sem, tua checking bawlte khawng zong pawlkhat nasep khawl mang pawlkhat om maw. In ei zong in a hi checking a lutte bang bel a tuan nung pen latest update bel na sem lai uh maw. Ei zong in a khasum sang lo a na sem ei tua. Tu laitak maw. En tua ciang vanleng bel pawlkhat lengleng lai, ei zong in a pawlkhat khawl cih dan maw, tua ciang pawlkhat delay mang cih khawng om maw, tua ciang Gamboa National Park teng khempeuh bel a khawl hi. Museum teng zong a khawl, kikhak mang kici maw, zoo teng zong kikhawl. In pawlkhat pen state kumpi na fund leuleu in a, fund tua state kumpi te na amau fund pia in tua teng tawh a kihong bel pawlkhat om maw. In a tua lo bel a kikhak cip hi mai maw. In tua ciang in a news a kizom a khat ah bang hiam cih leh dena ka cih kumpi nasemte pen amau nidang pek a gel pawlkhat om maw, tua department tua pana tua teng khawlsak ding a ci hi na, ei zong a pen tua pen a kong the phaw thei lo uh maw. In kumpi a kihon. Tun a kikhak tak ciang a tua teng department, Treasury Department bang bel 1200 bang khawlsak maw. In tua teng pen laikhak in, federal nasem 4000 kiangah laikhak maw. In laikhak in ah, tua huai a pan a, a pi pai a nasep khawlsak hi. Furlough thei nawn lo maw, lay off hi ta maw hih pen. In ahi zongin ah hih pen, i shutdown sung peuhmah pen tua dan a bawl pen, federal law tawh kituak lo cin Congress makai, Democrat le Republican makaite kikal, tua ten zong amau tua pen thauhpiah maw, thauhpiah ci ciang gen in, tua nau sung latest update a bel hih pen, federal law tawh kituak kei ci-in ah court ah kitai in tua pen tun union ten maw. Hih lai a, federal union khat in court ah ten, a ten pen tun, nau sung latest a ia hi le bel, tua court tia tu ci pan ah, hih Trump kumpi kiangah hih layoff sung pen, government shutdown sung pen tua banga, permanent layoff nasep khawlsak pen federal law tawh kituak lo ahih man khawl un ci-in ah thu pia maw. Bang ciang a tangtung nem bel thei lo tua khat nau sung latest a om maw. In tua ciang tu laitak House le Democrat le Republican kikal tua bang tung i siang ngah zawh lo pen Obamacare hi in ah, tua Obamacare subsidize pen amah, health insurance pen tu kum ciang a bei ding maw. In tua ciang a Democrat ten bel, hih beisak le, kha khat 200 bang a pia pen tun a premium pen 1200 dong kah to ding bang ne khong kici in. Pawlkhat in bel tua Obama a min puai ciang a tua, a na kepcing nopna uh hi vak kici tua pen Republican te. In tua ciang Republican te set chet bel tua sung pan a, tua Obamacare sung pan a, tua guklut te maw, in tia mo un te pen a mawkna insurance, health insurance pia hi ci amau. Tua pen Republican lam pan a suai chet. Democrat te bel tua bel man liang kei in ahi zongin ah, khawlsak leu cin health insurance pen khang ding maw. A diakdiak in ah, kumpi kiang pan a ngah, tua Medicaid, Medicaid khawng a ngah, khasum tawmte a ngah maw. In, tuate bel bangmah, piatana om lo ding. Tua ciang tuate a ngah lote le tua ciang nasepna pan a i ngahte maw. In, tuate bel piatana om ken cin ahi zong a, kumpi kiang pan a health insurance ngah lo le, nasepna pan a health insurance ngah lote in ah hih Obamacare la uh ahi ve. Kei theih ciang maw. Ei mi sung mahmah zong honpi khat in la. In, a dang sang bel tawm, man tawm zaw kici maw. In, tua ciang a tua pen tun amau a kituh kei le a kihih kei in ah. Hih House Majority Leader in tua pen Obamacare holim, negotiation pen tu dong ciang kinei kei. In tua ciang in ah hih pen mai nipi ciang kikhak suak in ta kici maw. Tua ciang tu nipi sung pen lim nai lo ding dan hi. Tua kei hi government shutdown pen hong kipan toto ding dan, lai ding dan hi. In tua ciang a kumpi nasemte bek hi lo, survey level. Mipite zong tun WIC khong zong tun fund bei ta cih dan khat hi maw. In hong buai toto lek lawm maw. In tua ciang, tuni mahmah zong, government spending bill a kua veina vote in, pass zo tuan lo maw. Pass zo tuan lo. In tua ciang in ah, hih union lam ten bel, hih Capitol Police Union ten bang bel amau manlang takin ah, kiho un ci maw, kiho un ci. Tua ciang Senator, a mai minthang mahmah hi Senator Chris bangin bel, Van Hollen a cih bangin bel, in Trump kumpite in ah, holimna ang nei mengmeng un maw. In tua ciang hih federal employee te pen tua bang a mawhpaihna i piak mawk pen, i khawlsak mawk pen, ngeina om lo hi. Kumpi nasem teng om nawn kei leh no kumpi, no bek bangci run peuhmah ding, ci a man gen khia maw. Company khat zong en leng company a makai teng tawh ki-run thei lo maw. Company nasemte, tua sungah a sem nasemte tawh a run uh hi ve. Tua dan mah zong kumpi nasemte tua bangin ah no khawlsak in ah hi ngeingai leu cin no bek in ah kumpi pen run zo lo ding na uh ciang tua pen ngaihsun un a ci maw. Tua pen government shutdown vai tawh kisai in ah, tua latest update teng hi in cin, tua ciang a tunipi sung zong khaksuak le kilawm, tuni zong vote kikhia in ah kizo tuan lo ahih ciang maw. In tua ciang a government shutdown vai bel a dahhuai veve hi in, tu dong ciang bangmah holimna kinei zo nai lo maw. In tua ciang in ah et toto ding in ah ngaihsun ing in ah, tua ciang in ah latest update khawng om a le zong ka Facebook ah na na ten to leng, tua ciang in ah tua lai-a na na check den le uh cin cih khat mate. In a tua lo, ina khat le zong den ciang i muh le zong gen toto ni in ah. In tua ciang den a bel Nobel Prize vai gen khin maw. In tua lo US news ah, breaking news ah ka suahsak pawlkhat hi lai ang na kha lai leng in ah. Tennessee ah, in Tennessee ah hi galkapte a ding bom puakham thei maw, explosive bawl, tua company pi puakham in ah, tua ngei a, tua lai-a a sem 19 pen mang cip ci, kimu nawn lo maw. In a vekpi si khin in a ki-um maw. In tua pen Tennessee a thupiang hi. In galkapte a ding tua explosive cin a kitam thei bom bania khong, tua lai-a paukuai pisi a bawl maw, tua company pi hi in ah. In tua lai-a sem bel mi 80 bang pha in ahi zong a pen 19 tua a puakham lianna pen kuamah kimu nawn lo ci maw. In tua khat om. Tua ciang in ah Sente na misia tattu pen ko export maw, in puak nawn kei nung ci a kantat ciang a Pu Trump zong thangpai hi ding ven. Sente tung pen tun tariff, export, import tax maw, in a khuin 100 kal ding uh hi ci maw. In tua pen November kha ni 1 ni ciang a kipan nung ci. In a dekdek a Sente na tua misia tattu pen amau mun nang khak nawn lo maw, tua khak nawn tua ciang a US te a ding bel tampi tak nuang nawngkai maw. In tua misia tattu teng a dik a misia tattu tawh na tampi tak kivaihawm in maw. In tua khat om, tua ciang a dang news, US news pawlkhat ngen lai leng maw. In tua lo, tua ciang hi lai, in tua lo, tua ciang hi lai ah ICE te maw. In hi tu laitak ICE te na Chicago, a dekdek Chicago bang pen amau honpi khat man in Chicago bekbek a mat pen guk lut 1200 pha ta ci, tu sung teng bekbek maw. In tua ciang a nung sung teng bel Chicago a amau National Guard khong puak ding bane khong a tina khat tak ciang a, tua lai a om hi Democrat makaite ci ni in ah, a governor te khong in zong deih lo maw, tua pan a amau thu khong kinei ngeingai, court khong kitung ci in ah. In tua ngei a om tun guk lut te pen nasia tak a kisit in 1200 bang kiman ta ci maw. Hih news leuleu bel ICE te na Immigration and Custom Enforcement maw. In ICE te na Chicago a hih legal citizenship ahi zongin a legal resident te peuhmah in pen card tawi hamtang ding ci maw. ID card a tawi lote pen liausak ding ci-in, tua lai-a Chicago a om, pancian sungah om khat maw, kum 60 a pha khat, amah pen green card nei hi in ah, in ICE te na man in, man suak maw, man suak in, ahi zong a pen green card nei cih a theih tak ciang a khah kik in ahi zongin a 130 liausak hi ci maw. In hih pen news in federal law bel kum 18 a cing khinsa peuhmah in ah, citizen ahi zongin ah, resident, green card a tawite ahi zongin ah, a thau a tha ID khat peuhpeuh pen pua hamtang ding ci. Tua federal law maw, tua a pua lote pen sum 100 kiliausak thei ding ci ve. Tua ciangah mun dang khawng i pai a leh i citizen card hiam ahih kei leh i green card hiam pen puak hamtang ding hi. At least i ID peuhmah pua ding maw. In ID zong pen nidanga ID mawkmawk kingah lo lai mah, tuna real ID kici in tua. Tua le real ID bel amau silh le thei uh ci maw. In tua pen scan ziau le uh, hih pa pen citizen maw, citizen lo maw ci. Tua la panang pawpah maw. In tua khat om. Tua ciang US news khat ah hih lai-a i Charlie maw. Nungak nusia a kikap lum ci ni na, conservative makaipipa, thugen siampa ci ni maw. And Mister Charlie pen Presidential Medal of Freedom pahtawina pia hi ci. In President Trump in US gam sungah sang penpen a hi pen maw, Presidential Medal of Freedom. Hi na, a zi Erica in White House a laksak hi ci maw. In lungdampi mah vang maw. In tua ciang ngah ta ke amah. Tua ciang ama sepkhiatna zong tam mahmah maw. In kum tawm no khat sung pen gam a ding tampi tak a semkhia hi na. Diakdiakin Pasian lam deihtaka pantah, khangnote deihtaka pantah zo. In tua gam a ding bel tampi tak a nuamtuam hi maw ci. Tua cianga Mister Charlie pen Presidential of Freedom kipia maw. In tua khat om, tua zong bel video ah ka khai in maw. In a video bel khah nawn kei ning in. In tua khat om. Tua ciangin US news bangte om lai hiam, khuh leh to lai leng maw. Tua ciang Social Security vai bang bel 2026 payment a siat dong hangin Social Security bel payment bel kipia suak inteh kici maw. In ahi zongin hih pen tia ya khai nung ti cia lo maw. In tu dong ciang bel kipia lai inteh kici sa maw, 2026 ciang. In a fund khawng bel om lai sam dan hi tuakin Social Security vai tawh kisai maw. In tua khat na patau kei un bel kici sam. In WIC khawng bel tun a fund bei ta in. Dena ka ci dan mah in million 300 mun khat pana a sawk a pia dan hi tuak maw, tu laitak i WIC khawng maw. In tua ciangin hih pen Supreme Court vai hi ni bel koih ni na, Supreme Court vai. In tua ciang federal judge in, dena kong ka gen maw, federal judge in government shutdown sungin US kumpi hi Trump kumpi peuhmah in pen shutdown sung pen lay off bawl thei lo ding ci maw. Tua thu pia ta hi ci. In beisa hun in bel federal employee 4000 kiangah laikhak in lay off ding maw, a pi pai lay off ding a kha. Ahi zongin hih pen federal law tawh kituak lo maw. Tua ciangin hih pen federal judge in block maw. Tua ciangin bang ciang bel a mang ding hiam bel thei lo maw. Tua ciang dena ka cih maw hih lai-ah. Oh, tena nipi khat sung ka cih zong man lo lai maw. In Treasury Secretary in shutdown pen ni khat billion 15 bang kisum hi ci maw. Ken dena bel nipi khat in na na gen ing in, a yang hih lai-ah hoih taka i et tak ciangin ni khat maw, US economy pen, sipuaye pen ni khat billion 15. 15. 15 bang sum ci mawk e. Tua ciang shutdown pen a hoih lo maw. In tua khat om, tua news khat om maw. Tua ciang dena Senate pana a kua veina vote kikhia ong min tuan lo maw, tua khat om. In tua ciang tua i shutdown pen Education Department pana lay off in honpi khat tua pana tua elementary school, Tua ciang elementary tawh, tua ciang a letan, a thetan maw. In high school, middle school ah, in tua lai a impact pen, tua lesi a impact mah a kimu thei lian pen special education ci mawk maw. In tua lai a special education a, tua teng pen amah federal tawh a ki-run ahih ciang a. In sau bei leh pen tua i freelance khawng zong hong na khat to ding, hong nawngkai to ding dan hi tuak maw. Tua khat om. In tua ciang, hi Bitcoin vai, in tu laitak i Bitcoin hi ta leh, cryptocurrency honpi khat kah le kilawm in maw. In hih bang bel Bitcoin million 50, tua pen federal tenah liausakna thu hi in, ahi pen Texas a Mister Roger cih khat hi in maw. In tua pen 2024 lai a tax pe lo ci in ah tun Bitcoin vai tawh kisai billion 50 maw. In tua liausak tua khat om. Tua ciangin ah hih pen ICE operation te dena i cih Immigration and Custom Enforcement palik tenah tua truck hawlte maw, hih commercial driver tua lai-a hawlte pen 51 man hi ci. In hih pen illegal immigrant guklutte maw, tua 91 man hi ci maw, tu sung teng. In 91 man in tua ciang Oklahoma bekbek ah a mat uh pen 120 man ci hi pen maw. In interstate 40 keimah mat uh maw. In tua bel Oklahoma lam a om ten thei nu cin interstate 40 keimah a mat pen ICE ten a mat pen 120 val man maw. In tua lai-a laikung laidal nei lo, a guklut a om maw. Te a muan om, bus driver tua i kungka hawlpite maw, kungka hawlte 120 kiman hi ci. Tua ciang tu laitak pen i Pu Trump in ah a ming a piak pen bang hiam cih leh hi Venezuela pana khamtheih guihtheih a pua maw, in tua setlite hi ta leh, tembatte hi ta leh pen kapzan nading amah hi US Navy te thupia in ah tampi tak zong kap kham maw. In pawlkhat in bel hih pen man lo hi ban e ci-in ahi zong a pen i gam sung lut limlim khamtheih guihtheih a pua pen i kaphap ding hi ci maw. In pawlkhat thukim, pawlkhat thukim lo. In tua ciangin ah hih lai-ah Pentagon thupiakna nei in ah galkapte khasum piak ding bel Pu Trump in ah a ming pia maw. Ahi zongin ah a sum pen koi pana, dena ka cih maw, koi sum pen koi pana leitawi hiam ahih kei leh sawk hiam bel hih lai-ah gen lian kei maw. Tua ciang hih lai-ah FBI director pa tawh Pu Trump a genkhiatna uh hi nai lai-ah kha sagih sung pen US gam sungah mi gilote honpi khat a matna uh maw. In tua lai pana matna uh hi na, hih lai-ah maw data themkhat lakin mimang maw, mimang naupang mang pen 5400, tua teng honkhia zo ung ci maw. Tua ciangin ah hih criminal ci, criminal tawh migilote maw, 28000 man ung ci maw. Hih pen tuni a genkhiat uh hi maw, Pu Trump tawh. In tua khat news om ve na. Hih tua ciangin ah hih shutdown vai tawh kisai in ah, in House Speaker Johnson le House ah Democrat makaipipa Jeffrey te kam kituhna nei ding ci maw, sau ve lo in bang teng kituh ding em, tua khat en toto leng lo dia. Tua ciangin ah India te na Russia pana namgim le tua ciang hih gas peuhmah lei nawn lo ding cih thukim hi ci maw. In Pu Trump in tua pen a na push den kei hi in ah. Tua hang a zong tariff i siah bang pen 50 ciang bang a na khantohsak hi in maw. In tun bel India te in ah Russia tungtawn in ah ko bangmah la nawn kei nung ci maw. In tua khat news pi khat om ven maw. In hih bel dena i cih maw. In a siat dong sunga amau a bawl ding teng pen tun pawlkhat judge te in ah tun amau khaktan ahih ciangin tua bel pawlkhat bawl zo nawn ken cin maw. In tua lo siat dong vai tawh kisai in ah, hih lai-ah Senator Sandra in ah negotiation bawl ding ahi zongin ah hong nai lo ding bangmah holimna le negotiation bawl lo peuhmah in ah kihong zo lo ding ci a genna hi maw. In hong zo tuan ken teh a kiho kei uh le maw. Bang hiam cih leh vote 60 pen ngah zo lo ding ci a maw. In tua ciang hih lai-ah hih tua a nung pan a awng awng le a nung pan a thu pia pia pen hih Representative Alexandra Ocasio ya. In ah hih nu pen maw. In a gilo pian khat hi in ah Democrat te. In tua nung pan a hih Chuck Schumer te pawl nung pan a thu khong a cian a pia pia hih nu dan hi in ah. In hih nu a zong tu dong ciang a buai hi kici maw. In tua khat om. Ya, hih nu maw. Hih lai-ah Senator Sandra tawh amau bangteng gen uh hiam bel thei lo maw. In tua khat om ven. Ya, siat dong vai tua thugenna. Hih nu bel thu nei, amau Democrat sungah thu nei mahmah hi ve. Hih nu pen. In tua khat om. Siat dong vai maw. In tua ciangin ah a dika pen tua i et toh ding pen lai bangteng om lai hiam cih leh. Vice President Vance zong hih siat dong vai tawh kisai a deihtak a thu genkhiatna nei maw. Aw, Senate te vote pen a sawm veina hi ta ci maw. Dena bel a kua veina i cih pen Republican te i a sutin tun hi in, tu sawm veina pen Democrat te a sutin tun dan hi tawh maw, tun a sawm veina hi ta. Pass zo tuan lo maw. In tua ciang a hih vai tawh kisai in ah update bawl toto leng mate. Cih khat om in cin. Tua ciangin ah ka Facebook ah na na pai le uh cin update i bawl ding pen nam nih om in ah, nam khat pen i government shutdown vai maw. In tua vai a dik ah, in tua lai update bawl ni in, tua ciangin ah Israel le Hamas vai zong bang ciang om hiam cih mate. In tua vai zong en toto leng cih. Tua ciang hih i Zogam news ah tu laitak pen a dahhuai mahmah thu bang hiam cih leh, Zogam mun tampi ah SAC te in ah bom khiat ziahziah in ah, a masa bel Mindat khua maw, tua Chin Ninong te thengchotna Mindat khua, tua lai-ah mi li bang si in ah, tua ciang sangteng honpi khat khak. Tua ciang SAC te in ah a bom khiatna teng pen sang mah na hi maw, sang vive hi in. Tua zawh ciang ah Matupi in khiat leuleu maw. Matupi te zong maw, Chin Ninong te a thengchotna hi in ah. Tua lai zong mi si in, tua zong sang mah zong honpi khat kisia. In tua pan ah thum veina hong paito in Khalkha maw. In Khalkha hi in ah, hih pen Khalkha Banha Yua ci maw. In Banha Yua hi in ah, hih pen Khalkha myone Banha Yua in, hih lai-ah naupang nih si maw. khasiat huai mahmah maw, naupang neu nih tua lai a si in hih pen SAC tena bom khiatna maw hih pen Khalkha myone Banha khua hi ina naupang no nih si in, tua lai a om sang zong kisia mang in SAC te bel ngongtat dan pen sang tata khia maw, naupangte sang kahna sang ta khia in. In tua pen tukal sung a thum veina Mindat a khia, Matupi khia, Khalkha khia maw. A li veina ah Tonzang. Tedim lai nga ma. Tedim lai nga ma. Ai kom soi. Ai kom soi. Hih pen Tonzang hi maw. Tonzang SAC tena Tonzang khua bom khia ina inn thum kisia maw. Hih pen tukal sung, kal nih sung bekbek, i Zogam ah a li veina khiatna hi ta zen e, SAC ten maw. En tua nunung khiatna pen Tonzang hi ina Tonzang ah zong inn thum kisia in, tu sung teng pen tua vive maw. In, tua ciang, US, Kawlgam news ka Facebook ka suahsak zong bel honpi khat om na ve nai zong ina. Ka lawi teng gen to lai leng maw. En tua ciang, tu laitak pen amah SAC tena, amau December kha cianga bawl nuam ahih ciang maw, en, Rikawpoi bawl nuam ahih cianga tua hanga zong, tun mun khempeuh tua Rikawpoi bawl nading hi ta leh, bawl loh nading hi ta leh, bom a khiatkhiat hi ina. I Kawlgam mun khempeuh ah tu laitak khia hi in, nung sung teng bang i zak mah banga, Mindat khua bang pen bel, tu laitak bel a sang teng bang, ana khak cip uh hi maw. In Mindat, in tua khat om in, in tua cianga tu laitak pen amau, Rikawpoi a bawl theih nading mun le a bawl theih loh nading mun. Tu sung teng bang bel Rikawpoi bawl thei kei va ka cih na teng a khia uh, a khia uh maimah e, Chin Pyine ka cihna hi maw. In tua khat om, tua khat om maw. In tua ciangin a nunga, Hakha tua Vanha khua, ma Hakha Vanha khua a khiat pen, CDF, Thantlang CDF Hakha lam pan bel lai suahsak na nei in maw. In hih pen ko i control na, nemi hi kei ci maw. In ahi zongin a tua ngei tanga tun sang teng ka khaksak uh hi ci maw. In tua pen, CDF, Hakha tena tua tangko khiatna nei uh maw. In, tua ciang, hi Matupi bel, a thak a nit sang ngei teng le tua B2C zong ngei a maw. In zato ngei a tua bom a khiat uh hi ina tua lai khat si kici maw, hi bel ti cian bel suahsakna bel om kei maw. In Tonzang pen dena i zaksa hi ina, inn thum kisia maw, inn thum kisia ina, Khuavung, cil Khuavung, i le Mitat Kung ni a, tua lai mun nih vei maw, bom nih vei khia. In Tonzang tua vai om maw. In tua ciang tu laitak SAC tena amau NCA, NCA ni pal le ni ci-in ah tua Naypyidaw bawl in, hih lai NCA a thute in bel kuamah naingan taka pana kusilai te kuamah na kah kei un ci maw. In tua lai pa a thu lak pana hih a tunga teng en to leng, ABSDF, CNF, KNU, tua ciang Munpi Tit Party, PNLO, tua ciang Lahu maw. In tua tena ta Pu Toe Cinia Chet ci maw, in tua NCA October kha 15 ni a bawl ding hi na. NCA lema thu pong maw khawng in a tu dong ciang pen NCA lema thu na pen a lai dang tung bek om in a, bangmah a kong thei la kiphawn nawn lo maw, tua ciang in a tu laitak SAC tena mun khempeuh ah bum khia dih ta leh, mipite pen pungsan a miumiu tawh ngen thei a that lo maw. En, tua ciang tua NCA lema thu na ah a dik dik in naingan taka kusilai te ka bang kuamah pai kei un ci a hanthotna uh hi maw. In a lim khawng bel en leng hi KNU nidang a tu laitak lisi a KNU makaite khawng kuamah a pai bel mu khang in maw. In nidang a tua ukatha pa, hi Min Aung Hlaing tawh a kici mahmah, bang a le min no, bang 2C4 ci khat ema tua pa bel pai ve mana. In tuate khawng bel pai ven maw. In tua ciang party tua pawl, party a thak pawl khat zong maw, tua pawl khat a pai pawl khat zong mu hang in a. Ci dan hi, NCA mau, hih lai a lema thu tan bel NCA pen piat pe ta hi a ci ve maw. NCA a thu pen khiatna om nawn lo hi a ci maw. Tua ciang hih pen Kanpetlet lam hi na, Kanpetlet lamah tu laitak i taih ne 5 dih tak kim khawng a pen an khawng a kicin hangin a ci maw. En lunglo le tua ciang zusa tam mahmah in a, en tuate hangin a, an pen semang ci maw, an pen nemang semang in a. Tua ciang a tua ngei teng a om mipite pen tu laitak sawan ni ye maw, nek le dawn tawh dukha ngau hi ci maw. En genthei haksatna thuak hi ci. Tua khat om maw. Tua ciang hih news leuleu ah pen tu laitak i Chin, i SAC te koih sak a, tu mel sak, en mel SAC ci ci na, Sik Commission kici ta sam in a yang na, vekpi thei ding a SAC mah i tangko hi na, Sik Commission te i a koih ci ni na, nidang a Sakasa te i koih Chin Pi na Wun Ji Chok pa in ei mi pa maw, in Doctor Wum Suan Thang pen tu laitak a cidam lo ci maw, cidam lo in a, hi Zangam lamah zato lum ding ang paisuk maw. In tua kikal in a Chin Pi na Wun Ji Chok mun pen Nesal Lungchung Yi, Nelung Wun Ji pa in a tavuan la ding hi kici maw. In tua news khat om maw. In tua ciang a Doctor Wum Suan Thang pen tu laitak ci nuam lo. In tu laitak le chih pen Nelung Wun Ji pa na Chin Pi na Wun Ji Chok za len hi ci maw. Hi pen tu laitak news kah to khat hi maw. Tua khat om. Tua ciang Kawlpi, tua din hi na Kawlpi a kha khat sung tawntung internet ngah lo pen tun internet ngah kik ci maw. En tua khat om a dik a MPT, Mytel, Ooredoo te tuate ngah kik ta kici. Nungsung teng bel kei um maw tua PDF te umna hi Myaukpai lamah te sim nuam ai ciang a phone lai, internet lai vekpi khak ai tam ci mate. In tua pawl khat in a um maw maw. In tua ciang in a, si bel CDF Hakhate i genkhiat hi na in SAC te na tu laitak a bomkhiat uh pen sang vive target nei ciangin hih pen Sizazua myo hi ci maw. In tu ciang hih pen ei lam thupiang hi na, ei lam thupiang a Kawlpi le Tedim kikal pen tu laitak mawtaw sap teng nih dong kahto hi ci maw. Hih pen Khonumthung Burmese te i suahsak hi. In a tet pen a kahto lam pen teng nih, a sin pen teng khat le tul 80 kipia ci mawk e. Mawk peuhmah hi na. Tu laitak Tedim le Kawlpi kikal maw. En tu ciang hih pen Mindat ah SAC te na sang bom a khiatna hi. En tu ciang hih lai-a Mindat ah amau tua Chin Ninaungte khutnuai om Pyithu Ochoi Phuai te na thusuahna nei in a, sang teng khempeuh khak phot ding ci maw. En SAC te na tu laitak deihtak a amau bomkhiat uh hi ci maw. En tua khat om, tua Mindat khua thupiang maw. Tua ciang hih pen Zalente suahsak hi na, amau suahsak dan in a gen leng. Tua tak pen Tonzang a hih CC le ZRA kikal, Kawlte pau le CA tin ma in tua ciang ZRA te na kidona piang ding ahih ciang ci na, tua lai-a mipite kihemkhiasak hi ci maw. Hih pen Zalente i suahsak kong genna hi maw. In tu laitak Tonzang pen Tonzang CDF le CC te i control nei mi sunga om in a control na om in a, in tua pen ZRA ten sim sawm kici maw hih lai-ah, hih news dan ahih leh. In tua ciang ZRA te na tua lai tua ngei teng a om mipite na kihem un ci na gen hi ci maw. Hih pen amau i suahsak dan a kong gen hi. Tua Tonzang lam a thupiang. Tua ciangin a Khalkha a zong maw, Khalkha a zong CDF Hakha te na sang teng khempeuh na khak un ci na thu pia hi ci maw. Thu pia. Sang teng khempeuh kikhak tu laitak maw. Tua ciangin a Tamu ah Kuki numei khat Pyusawhti te na thu om lo piak that lum hi ci maw. Kap lum. Tua ciang Malaysia ah ei mi, Chin Pyine pan a pai ei mi kitawng uh in a temta tawh kidawl lum uh hi ci. In Malaysia Cameron Highland ci. In mun pen Malaysia lam maw. In pasal pen tua a si pen Mindat lam pan hi na kum 50 pha in, khat le khat amau kam kitam in temta tawh kidawl lum maw. A dawl lum teng hial pen tai in ahi zongin a palik ten man kici maw. Tua thu om. Tua ciang Kawlpi le Zangkong kikal pen tu laitak vanleng sap man teng guk le a lang dong kahto hi ci. Mawk peuhmah maw. En nung sung teng pen teng nga le tul 70 bang kah in tua October kha 11 ni pan a kipan teng guk le a lang dong kahto hi ci. En tu laitak latest news a ka ngah maw tua khat. Tua ciangin a nung sung tengin a CNDF tua Chin Ninong sunga pa, Falam Thautawi lam maw, Falam Thautawi CNDF te i thana choh pen CNA te na ana buluh ciangin a, in tua lai-a Falam New Teng Taipuai a amat uh galkap 21 pen India lamah tai hi ci maw. In pawlkhat in bel amau le amau tai maw, i kei le CNA te i khah maw kici maw, tua pen tu laitak a kikansan laitak hi ci maw. In tua a tai Sittong pana a tai hi na, tua lai-a CNDF te na amat uh hi na. In a thana chopi a koih uh hi na, tua pen CNA te na ana teng toh tak cianga In tua teng pen India lam a tai hi ci. Tua India lam a tai tak ciang a Assam Rifle te na man uh in, tua lai a amau man maw. In man un, in tua nunung pen a pen hih Tamu lam panin a Assam Rifle ten mah in hih India kumpi na Kawlgam kumpite ap kik hi ci maw, Assam Rifle te. In tua ciang tun pawlkhat in bel hih pen a maw le maw tai maw, i kil na CNA te na a khah maw cih pen kitel lo maw. In tua lai a tai ci ni na, a tomin gen le India lam a tai, tua lai a kido laitak a tai galkap, hih SAC galkapte maw, Sittawng pan SAC galkapte 21 India lam pana, India lam a tai hi na, India te na Tamu lam a a maw puak kik maw, tua nawh sung lih the sa om hi. Tua ciangin a hih Chin Pyine nesat Pauk hi na, hih Pakokku Pauk ngei teng pen tu laitak SAC te na bom 100 vei bang khia ci maw kei. In a si le mel honpi khat om in cin maw, tawm het lo 100 kim khong tu laitak a khiatna uh hi tu laitak maw. In tua khat om i Chin Pyine News maw. Tua ciang a tu laitak bel thungetna ah hel ding hi maw. In SAC te pen tu laitak ngongtat mahmah in a, mipite umna sang khong bang bel ana, a dika sang khong target a neih bang bel khasia loi mahmah hi maw hih pen. Tua ciang a tuna Chin Pyine mun li ah, khua li ah, in khua li ah bom khia in a, a diakdiak bel Chin Yinawng te le Chinland Council te i control nei mi sungah a om teng ana ban khiat dan hi in, tua ciang en leng bel hui kau puai a bawl theih lohna teng khong a khia khia dan hi in a, a khiat tak ciang a maw sang teng khia in a, tua pen dahhuai veve maw, sang khiat tak ciang a naupang note nang sih lawh in, khasia huaipi SAC te gamtat pen maw. In tua ciang in a, lai ah news zom suak leng maw, Kawlgam news ah zom suak leng, nung sung teng in a Kawlgam hi, Kawlgam a ciah, US pan a ciah khat hi in a, khawl hi lai a min pen, hi lai a min zong kigelh ve na. Tua nu pen online a bel a maw 18 kici maw, tua nu in a. Tua nu pen nidang in a hi Min Aung Hlaing le a zi Ciu Ciu Hlah pen gensia ci in, gensia ta mu hong pen tua pen kiciamteh dan hi in a. Te mi su kha te, te ku ku ci a min pen. Tua ciah tak ciang in a vanleng kun a kiman hi ci maw. Vanleng kun a kiman hi. In a tua pen tu laitak Pinu Lun Jessica na kikoih hi ci maw. In Kawlgam a ciahte kidop huai maw. Tu laitak Kawlgam a ciahte kidop huai, US, a diakdiak US gam pan a. In khat dang tai ziau le pen a ki thong sung kitun theih ding ngaih ciang a. US citizen, citizen lo lawmten ka yu sai vel lo ang man ding thu khang bawl ding hi na. Tua ciang a US gam sung pan a Kawlgam a ciah ding peuhmah pen kidop mahmah a ciah ding maw. In hi thei level i phone-te khong deih taka sit maw, hoih taka pawlkhatte bang phone khong pan a man tam maw. In hi thei level Kawlgam khong i ciah sawm teitei a thu, vai thupi mahmah om a i ciah sawm level phone thak khong cih bang maw. In tua bang khong bel phone thak khong pua vet ding maw, tua va long maw. In pawlkhat i phone-te pen i theih ding a, i man khong i phiat zong a pen amah ki-en thei kik mawk e maw, tua i computer siamte na maw ngen ziau ding cih dan in a, a thak liklek cih khong i puak ding thupi. In hi thei level Kawlgam pen tu laitak vai thupi mahmah i kei le ciah kei leng hoih zaw maw. In i kiman zawh tak ciang maw citizen, citizen lo thei lo a, lawmte na thong sung khiat ding hi maw. Tua ciang tu laitak Sinku a vaibuai hi na, hin Mandalay dai Sinku myone hin tua pen PDF te control ne mi a om hi na. In tua lai a အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့ hi NUG khut nuai a အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့ te le mipite tua lai a hi Starlink internet vai tawh kisai a buai ngeingai dan hi na. In tua vai tawh kisai NUG ten bel tua lai a kihel PDF galkapte a ye ka yu ding uh ci maw. In a video khong et ciang bel mu nop mel kei maw. In kitawng kei uh hi na. Tua ciang hi pen Mawlai a SAC te sakhan guk pen NUG khut nuai a om PDF te na teng leuleu maw. Hi pen Mawlai kim a om tua news khat om. Tua ciang hi na Malaysia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa pen ASEAN ငြိမ်းချမ်းရေး ဖော်ဆောင် ding ci na Kawlgam hong pai na Min Aung Hlaing tawh kimu dan hi. Hong pai sawm vei zongin bel baih ding hiam maw tu laitak in Min Aung Hlaing tawh kimu, tua ciangin a ဝန်ကြီးချုပ် pa tawh zong kimu hi maw. Tu laitak i SAC te ဝန်ကြီးချုပ် pen Saw Niu, U Saw Niu maw. ဗိုလ်ချုပ်ကြီး Saw Niu hi na, tua U Saw Niu. Tua ciangin a TNLA te i a ထိန်းချုပ်na Kyaukme pen SAC te na teng lo tak ciangin a tun Thibaw lamah kuan phei leuleu hi ci maw. Thibaw myone sungah om khua nih tu laitak kidona nasia mahmah in TNLA te in a tua lai a deihtak a ana nang maw. In tua ciang Shan galkapte SSPP, SSA te tawh zong hi SAC galkapte kikamna piang hi ci, bang hiam cih leh tua ngei tanga om SSA Shan galkapte i a sakhan teng pen SSC te na taikhiasak ahih ciang tua pana kikamna piang hi ci maw. In tua ciang a tu laitak Thibaw pen neh mahmah in a SSC ten bel tua teng khong a tengto ding a maw, a hanciam mahmah laitak maw. Tua ciang Banmauk khua i cih pen tua Sagaing dai Banmauk hi na, tua Kachin ne a om hi na, Kachin ne sat a om in NUG khut nuai a om PDF te le KIA te kipawl a teng uh hi na, tun SSC ten tua pen tua zong do to leuleu maw, tanma tongtong hi na, tuate nasia taka koih in tua ciang tua lai Shan te tawh in a 1000 bang ci. In tun hi TNLA te control ne mi khong zong a kiatna tua e maw. In tua mau စစ်မှုထမ်း sung pana galkap thak teng tawh a tul a tul a nawn to in tua pana do mawk hoih ciang a, an thau i thau tang a pi sung tawh do hoih ciang a, in tua tawh tun lawmte in a amau PDF te le hi minam galkapte a ထိန်းချုပ်na gam teng khua teng a la to uh hi maw. Tua ciang tun Banmauk khua zong tem khat patau huai sim hi ci. Tua ciang tu laitak SSC te na a hanciam uh pen Myawaddy Vawle ci na, tua Myawaddy အာရှလမ်းမကြီး teng maw, lai အာရှလမ်းမကြီး teng pen amau tun control kik ding, tuate hong kik ding ci a. In tua ciang KNU te le PDF ပူးပေါင်းတပ် te tawh tu laitak nasia taka kido hi tua ci tua ngei teng maw. Tua ciang Monywa zong SSC te na thaupi vive tawh kap in inn nga kisia maw. In hi Monywa lam a thupiang hi. In tua ciang hi pen international news a zong a piang khat hi na, hi pen Kawlgam a tua BGF i cihte maw, tua SSC te tawh kipawl BGF te, DKBA te omna teng pen amah ကျားဖြန့် gai ci na, online lingle gai te i omna hi na. In tua ngei teng a zat uh pen tua i Elon Musk i, i pu Elon Musk i Starlink internet vive hi ci. Starlink internet vive. In Starlink internet hi in tua pen satellite pana in pawlkhat in a piak kik maw. In Starlink vive kithuah maw. Tua ciang ei Zogam ah zong Starlink na kizat mahmah in ah. Khatvei bang khat in Facebook ah ta in ko pawlte na, bang a satellite nei ta hong. A yang a tua satellite na hi lo maw, satellite pen ama gam khat in zong i neih ding hamsa veve in. Satellite nei lo in a Starlink ahi ve. Starlink a gen nai tam cih khat maw. Tua Starlink pen ei Zogam ah zong na kizat mahmah in. Tun hih ciaphian luleng ngaite na a zat uh pen Starlink hi na, Elon Musk Starlink hi na, hih pen mun khempeuh ah kizang thei maw. In tua ciang a tun American Congress in tua pen thukamna nei hi ci maw, sungsan sisi mu in. Tua ciang a tua ciaphian lungleng ngaite mah tua dan khong zang in bang a hih a mo khiang tung hiam, bang ciang zang hiam cih pen tun US Congress in a deihtak a thukanna nei ding hi ci maw. In tua ciang hih ciaphian lung, hih tua ngei teng a ciaphian luleng gaite hangin a Sente zong pen honpi khat zawm, Sente bek hi lo tun US te zong honpi khat ana sukha dan hi maw. Tua ciang a tua ngei teng a pen nung a Sente na sian suah kei hang a pen tun tua ngei teng pen ciaphian luleng gai pen nasia mahmah la ci. Nasia tektek ci maw, tua khat om. Tua BGF te, DKBA te omna hi tua Myawaddy kim a teng maw. Tua ciangin a hih pen Mandalay PDF te i a thingchona Tapeichin khua hi na. In Tapeichin ngei teng zong tun SAC te tawh, SAC ten lak kik ding hanciam in nasia takin a kido uh hi ci. Tua ciang SAC te na hih Muko lamah, Sitchaung thu maw, Muko lamah gal tua lamah mo do to uh hi ci. Muko pen tulaitak TNLA te omna hi na. Tua ciang a TNLA te omna Tibaw le Muko pen tulaitak lauhuai hi ci maw, SAC te. Tua ciangin a hih pen AA le Mahamei te na Nayikan Byuha sakhanpi tua ngei teng a om hi. Pagodai, Makuidai, Yakhain tua nesat a om SAC te sakhan a gol penpen ci. Sakhanpi Nayikan Byuha sakhanpi pen AA le Mahamei pubong tatte na la zo ta uh hi ci maw. Nungsung teng ka Facebook zong ka suahsak hi na. Ciang Facebook pawlkhat en leng zong in tua ngei teng pen a um ci uh hi na, AA te le PDF pubong tatten in a um ci hi na, tun pen a pi pai a ting zo ta uh hi ci maw. Lai pan zong thau i thau tang honpi khat ngah uh. In tua ciang hih Monywa thupiang khat in a, Monywa pen stage show pan ang ciah khangno bangzah pha hiam cih leh khangno honpi khat pen kiman in a galkap ding a kikaisuak hi ci. Inn mawtaw nga tawh a dim a kikaisuak maw. In tua ciang a beisa hun in a tua Monywa in hih Monywa ngei a om Chong U a zong amau tua Simi Thun Puai lo maw, in tua lai a bawl laitak a SAC te na bom khia in a tua lai pan a mipi 20 si in a 60 val liam maw. In tua ngei teng mah hi, tua matna uh pen maw. In tua ciang hih pen Minchian khualam hi na, Minchian Ciauh Piuh Yua cihna SAC galkapte le Pyusawhti sakhante pen hih PDF te na tai uh maw, hih pen Ciauh Piuh Yua ci maw, tua lai a SAC te le Pyusawhti te sakhan pen PDF te na tai uh in a, tua lai a PDF te na SAC galkap le Pyusawhti 10 kap lum uh hi ci maw. In hih pen tua latest news a ka ngah hi. Tua ciang Madaya lam, hih Myo Phet Chian hi na PDF a diakdiak a hih Mandalay PDF te a control na maw. In tua ngei teng pen tun SAC te na Sitchaung thu leuleu hi ci maw. Tua ciangin a Mandalay ah bom puakna om maw. In tua lai ah innkuan khat a thum bang pen, liam ci mah, tua Mandalay ah bom kitam. Tua ciangin ah Chipwe le Pangwa ah KIA te in ah misia tattu tawh nadingin ah tu-in ah man khunpiuchet pia hi ci mah. In hi bang hi misia tattu bel tu laitak America hi ta le i Pu Trump bangin bel a na deih mahmah hi in ah, American sipuai a ding pen hi misia tattu te nasia tak kizat hi in maw. Tua khat om. Tua ciang Wetlet ah pen tu laitak SAC te in ah bom a khiat tak ciang hi dan maw, hi dan a, vanleng dan khat in, yang a hi helicopter dan khat in tuate vive tak khia ci maw kai ve. Pawlkhat ten bel ei bang a hi demdam damang pai pen hi point five khawng tu deih takin a kap khia leh kici maw. In nunga Chong U ah mi 20 tua Tadincuat puaidaw a bawl laitak hite tawh, hi lai-a tua hi man sung a maw, hite tawh bom a khia uh hi ve. Tua ciangah tun ni thum sung Wetlet khua i cih, Sagaing tai Wetlet ah khia in ah, tua mi nih si maw. Tua lai-ah. Tua ciang hi Cambodia a tiu, Sen, sipuai lungan sin khat ci maw, Sen in cryptocurrency khemna tawh US te in ah teya suai in ah billion 14 Bitcoin, ama neih billion 14 Bitcoin teng man hi ci maw. Tu laitak US kumpi te in ah tua khat om. Oh, ka man neu ve le. Gen sok ven ning in ah, tua ciang Luaikaw pen, miu paw teng pen SAC te in ah lucky ken, tuan Luaikaw te ka tu khawng zong bel hong ding a kipan kei maw. Ahi zongin ah, a hong zo lian ding bel thei khang in maw. Tua khat om, tua ciang hi Pakan miu hong i ting a zong tu laitak SAC te in ah si ciang thu kei in ah, ni thum sung bang hi ta maw. En kido ci tak kido in PDF te tawh, tua ngei teng a inn 30 bang hal tung uh hi ci maw. Patamian ne bel kian khin ang in ah. Tua ciang SAC te in ah tun amau wada phian nading ci in ah, nidang a bel Facebook khawng tampi tak zang in, tun TikTok zang leuleu ci maw, SAC te. Tua ciang Kambalu ne ah SAC te in ah buluh in tua lai mi 30 man uh hi ci maw. Tua khat om, tua news teng, Kawlgam news ka ngah teng hi tu laitak maw. Lungdam ei, ka news lang khawl ning in ah, lungdam ei, tuni ngen khempeuh Khuado a zang thei ciat ding in ah, lamen ning in ah. A bawl nai lo ten zong na nuam takin ah na bawl un la, Kham Van Lu, Van Hui ci maw, Va Hui. Lungdam ei Sia Mung, Man Niang, lungdam ei Sia Mung, Ngai Khek Pa, Thang Bawi Nu, Bawi Nu, na ngak lau ngei Sia Mung, Sawm Pau, lungdam zel ei Sia Mung ci. Zomite kiphun khat thei leng, Pamang Suang Sang, Thang Dal, lungdam ei Sia Mung, Lianpi Nu, thupi ei Sia Mung pi. Ei, Lianpi Nu, hello, i dam hia? No, 41 lamah teng phawk ing ei. 41 lamah paritat teng. Pamang Khampu, thutak tampi tak kinu, Sangkim Milon, Kawlgam pan hong ngai zel ngei ci, aw, lungdam ei, Kawlgam pan maw. Na lak Lianpi, Tedim vai maw. Tedim vai bel thei nawn kha ngei. Ai. Thawngpi zang no ve ci, Lianpi Nu, lungdam ei. Ngaihkim Nu, zang no ve ci, Go Lian. Gung Lian, lungdam ei ci maw. Ok. Pau Tawng maw, en. Inn hal lo hal cihte bel SAC le a ngongtat teng inn ah a hal hi maw. En. PDF te le mipi galkapte in mipi inn hal hi cih kiza ngei lo. A ngongtat a, i Tedim hi ta le bang hi ta le, inn hal teng pen SAC teng le a pawl teng hi in maw. Tua hi cianga i theih ding thupi maw. Tedim kihal Tedim kihal ba ci-in a hal teng pen SAC te hi lel maw. In Kawlpi kihal, Kawlpi to teng kihal, i khuapi teng maw, in Pidawta kihal, SAC te hal mah hi. Mun khempeuh SAC te hal, SAC te bumkhiat hi. PDF te le mipi galkapte tua bangin a ngongtat kei maw. Ngaih Khup, zakna bei Sem Mung Pau Tawng, lungdam ei, Nu Kim, zakna bei Kam Khon Kham, good. Joseph Dong, thupi ei Sem Mung, Zogam Mungno, thugen siam tektek ci ci. A Zawl Kung, lungdam ei. Kham Khon Kham, a pi ni ba le sia. Lungdam ei, tuni ngen khat peuh nakpi takin lungdam ei na. Mumno News pen nipi khat khat vei ta i khahkhiat hi na. In mailam hun a zong bel breaking news khawng mah le, na kha, tua ciang na thu sisin khawng zong bawl sawm in, bawl zo nai kei na ka bawl zawh nading in a, thu ngetsak un la, thang pia un la maw, interview nengning cih dan pawl maw, a tomtom bawl sawm hang in a. I Mumno News pen cheh to ding maw. In tua i page zong pen, tu dong ciang bel kiranran lai sam in, ahi zongin a thak khawng i bawl na bel zong kithei kei hi na. Ahi zongin a tua bel ka Instagram pan a ran thei lai kei ciang a, ang cih dan hi na. Tua ciang a Mumno News zong i cheh ding tampi tak om maw. In, tua ciangin a, a taktak i le ei Kawlgam, ei mi sung pen SAC hanga khen nih a kisuah i bia maw. In makai khat i laigelh bang ka thukim mahmah SAC te hanga ei pen khen nih kisuah a kimudah hi mawk hi ve, SAC hang hi ei. SAC ana teng kei lah hi ciang kitung lo ding. SAC Min Aung Hlaing in a ana tengin ei mi sung zong khen nih kisuah maw, deih lo penpen kituak, khen nih kisuah, kimudah kei. Tu dong ciang mah in, tua teng pen kilem kik theih nading in a maw, i hanciam ding zong thupi veve maw. In minam khat hi in a khen nih kisuah hang in a a kipai thei suak ding te hi lo maw. Tua ciang a, i Min Aung Hlaing hang a, ana teng hang a khen nih kisuah. In tuate pen i paisuak loh ding thupi, in ni khat ni tek i kikawm kik ding le i kiho theih veve ding thupi, tua pen kei muhna hi maw. Tulaitak bel, ei i ngaihsutna ciat tawh kiho thei lo, khen nih kisuah hangin ah, a kisuah suak ding, a kikhen thei ding minam hi lo maw. Tua ciangah tua i buaina, i kitottotna, i kiselselna te pen Min Aung Hlaing hang hi maw, Min Aung Hlaing ana teng hang ahi ciang kitung hi. In tua ma pen a ki-it lingleng teng hi hang. Tua ciangin ah khat le khat i kigawm kik thei, i kiho kik thei, i kilem kik thei ding pen kei bang lunggulh ing. Tua pen maw, hanciam tek ni ci. In Mawmno News pan zong tu dong ciang kua pawl kua pawl hi kei ci a gensiatna, paihtuamna, guptuamna om lo, Mawmno ten bel, news om dan na a kitangko hi in, pawlkhat ten bel na tuate gensia teh, tua lam pa teh a cih pawlkhat man ahi hong. Mawmno News in bel tu dong ciang khentuam paihtuam nei lo a kigen setset hi na. Cih dan in a Mawmno News ten zong ei sung ki-it kilemna, kipumkhatna, kilem kikna deih hang maw. In tua ciangin a tu, Khuado sung maw, Khuado sung Tadin Kawng ci ni na, Tadin Sakapa ci Kawlpau in a. In ei sung Min Aung Hlaing hang a kikhen thang, a kimudah teng, a sau bei lo in a kigawm kik, kilem kik theih nadingin a tua hanciam tek ding cih, Khuado thu maw, in Khuado Tadin, tua teng gen nuam ing cih mate, Khuado sungin a deihtakin ngaihsun ni. I minam khantoh nading, i minam ki-it kilem nading, i gam khantoh nading cih pen ei khut sungah om maw. In tua ciangin ah, a kikhen thei lo minam hi ciangin ah, Min Aung Hlaing hanga a kikhen thang, Min Aung Hlaing hanga a kimudah teng deihtakin ah ki-it kilem, kithutuah kik ding cih pen Mawmnote lungtup hi maw. Tua hi hangin ah tu kal sung teng Khuado hun in ah, Khuado thupha hun in ah, minam sung ki-it kilem nading, kipumkhat nading in ah Mawmnote lunggulh hi cih tua teng gen nuam ing. Mai Wednesday ni ciang kimu ni. Tua tu kal sung government shutdown vai hi ta leh, Israel Hamas vai hi ta leh maw. In tua vai update a om a leh ka Facebook na pai un la, tua lai na check un cih mate tua khat gen nuam hi ing maw. In tuni gen khempeuh nakpi takin lungdam, lai en siang bawl khempeuh nakpi takin lungdam. Kei ka min Thomas Awn Sian Mung hi, Washington DC panin ah Mawmno News kha hi ing. A zang khempeuh Pasian thupha pia ta hen. Amen.